Бежан леладеш волча саго кхетаде деза, цун эшаш дола доал дӀа а кхоачийташ, къахьега дезалга, къаьстта Ӏан заман терко е езаш хул цу гӀулакха. ХӀана аьлча арахьа бежан дажийта аьттув бац, пайдане йола хӀамаш йоахка бутт ца хиларах. ДукхагӀа йолча хана Ӏай хьайбашта эшаш дола доакъар хилац боахама доалахьа. Цул совгӀа арахьа бутт ца хилча, йӀовхал ца хилча, чӀоагӀа Ӏоткъам хул царна. Боахама зе ца хулаш Ӏодаккха безам хилча керттера дар да мел эшаш дола доакъар Ӏалашдар. Цу юкъе йоагӀа йол, ча, иштта кхыдола ялат. Ӏан кийчо яь гулдаь доакъар дика лораде деза, тӀоаддаргдоацаш, талхаргдоацаш. Цул совгӀа хьайбашта зӀалуча хана боарамага хьажа веза, сов дукха е сов кӀезига из хургдоацаш. Из къаьстта терко е езаш да шура хьалуш болча етта луш хилча, цун шура дукха хургйолаш. Таханарча дийнахьа нийсдакъало да хьайбашта эшаш йола корм вӀаштӀехьаяккха. Цудухьа боахаме дукхагӀа йолча хана кен, мукх, иштта кхыдола ялат эхьа-эхье, вӀашагӀтехе, из лу чулатташ долча бежана. Из охьаш хилара маӀан малагӀа да аьлча, цу тайпа хӀама юаш хилча, хьайбай кера Ӏоткъам хилац, из дикагӀа дӀалат. Ӏай бежан чуоттадаь латта ха чакхйоалача хана хьайбашта чӀоагӀа эшаш хул витаминаши минералаши. Аптеке уж эца хала хул, цудухьа цхьацца йолча хана царна когаметта тухтел боахама болхлоша. Цунца кӀезига-дукха аьттув боал цар хьайбашта эшаш йола витаминаш Ӏалашъе. Дийнахьа шозза е кхозза корм тела еза хьайбашта: Ӏуйрийна, делкъа хана, сарахьа е сецца цул тӀехьагӀа делкъа хана. Из болх чӀоагӀа терко еш бе беза, хӀана аьлча хьайбай кера чӀоагӀа Ӏоткъам хул, доагӀача тайпара царна даа хӀама луш ца хилча. Дукха ба вай мехка тайп-тайпара боахам лелабеш бола къахьегамхой. Царна юкъе паччахьалкхен предприятеш а, къаьстта боахам лелабеш бола нах ба. АттагӀчарех лархӀац из болх, хьайба хьалкхедеш дукха къахьега дезаш хул. Иштта хьинаре къахьегаш, боахам лелабеш ва Яндаре вахаш вола Хамхой Мухьмад. Дукха ха яц цо ший болх дӀаболабаь. Кхо-диъ шу хьалха денз боахаме хьайбаш леладеш къахьегаш ва из. Боахам лелабе дагадеха, цхьацца телевизор чу иштта, Ӏаьдало федеральни центро чӀоагӀа новкъостал дергда на селе развитие животноводства яхаш хӀамаш ма дарий дувцаш. ТӀаккха ладийгӀаш, со се Минсельхозе ваха, аз айса министрца къамаьл дар иштта. Къахьега безам бале, къахьегаш вале, грантовая поддержка, то, что в рамках ихней возможностей, цар шоаш новкъостал дергда аьлар. Иштта волавалар со, царца къамаьл даьчул тӀехьагӀа мара рискнуть данзар аз дӀаволавала. Иштта. Хала дарий тӀа дӀаволавалча хана? ТӀа хала е болх атта баларе, укх доаханцара болх массане лелабе ма барий ер. Ер хала болга, ер массанахьа дотаци еш, даже на Западе дотаци ма хулий, сельское хозяйство лелаеш сага. Хала болга массанена ма хой ер. ХӀама хьа ца дича хӀама хургдац, бакъдар аьлча, лёгких денег не бывает, оал. Хьанал ший саго хьадеш долаш дола хӀама кӀезига дале, дукха дале, цунах беркат хул. ТӀаккха саг са тӀехьа ца латташ, хьанал хьадеш дола хӀама кӀезига дале, цунах Дала беркат ма дой. Лёгкие деньги яхар из вайна эшаш хӀамаш дац уж, цунах хӀама хьа ца дича хьахулац хӀама. ХӀама хьадем да деза, хьалхара бараш мо, хӀанз тӀехьара бараш-м кӀезига ца хьадеча хӀаман кхы дукха тӀера бац, но тӀера бале, беце, саго ший возможносташка хьежжа хӀама хьаде деза. Молодёжага аз эггара чӀоагӀа аргдар фу дар, дешар дар. Саг Ӏа доахан леладой, дийша хьаькъал долаш хилча дикагӀа ва из неуч хилчул. Дешара тӀехьа хила везар ший мел вола саг. ТӀаккха цхьацца ший никъ хьалаьце дӀавода саг, ший хьаькъалга хьежжа, ший дешарга хьежжа. Боахаме тайп-тайпара хьайбаш да: детташ доахан, чуоттадаь латташ дола бежан, иштта жа а да Мухьмада боахама доалахьа. ХӀара хьайбан къаьстта доал эш. Детташ доахан укх юкъе цхьа 25 голов да шоана ма гораш, а юхе да цараш иштта молодняк е, сыргӀаж е, ну, обычно быков мы откармливаем, покупаем корма по возможности, свои деньги докладываем. ТӀаккха кхы хӀанз на сегодняшний день пхи бежан На откорме да отделить даь латташ. Именно хӀанз йола хӀама алаж еча хана, обычно корма, когда что выкручиваться дукха тхоашта ма могга. ТӀаккха хьайоаккхаш йолча шурах фу ду оаш? Да, бакъдар аьлча, кхы иштта Ӏаяха, чисто породистый доахан ца хилча, хӀанз укх поголовьех иштта дукха шура ца лулга вайна ха ма хой. ХӀанз нагахьа санна цхьацца новкъостал хинна хӀама деш хилча-м, породистый, чернопёстрый, голштинский дале, именно молочный пород, мясомолочный пород хувца безам ба, дӀахо фу хургда Даьла воацачоа ма чу. Эггара чӀоагӀа ахьан эшар ялат да, доакъар да, из ца хуле кӀал ма дусий бежан. Иштта я-кх цхьа ситуаци цу гӀулакха. Иштта лазар хилара, мах тохара, из гӀулакх мишта хьо? Да, из хӀанз дика вопрос я Ӏа еннар, из острый вопрос я не то что для нас, а вообще в целом по республике. Фашкарги лазараш чӀоагӀа хул. Укх шера тха тхой, са сай диъ бежан деннад, более 13 устагӀа беннаб, ветеринараша хьа а бийхаб, оаха ца деш хӀама дац, мехий диттад. Аз причина точно установить де, фашкарги лазар да аьле оал акхар из, но иштта моттигаш я. Но цхьа хӀама да, из вакцинаци яхаш йола хӀама Ӏаьдало хьалха леладеш ма дарий уж, цӀий эцар, доахан проверкаш йора. ХӀанз из болх вообще, хӀанз укх тха юрта из болх беш бац. Е вакцинаци яц, на болезни доахан ни осенью, ни весной проверять дац. ТӀаккха стратегический вопрос, безопасность населения ма йий из, мясомолочные продукты, дети, ну, мы же все употребляем. ТӀаккха из вопрос-м, бакъдар аьлча, дика вопрос дар Ӏа деннар, ну, ситуаци, бакъдар аьлча, дика ма яц цу гӀулакха тахан. Из вакцинаци осенью, весной цӀий эцаш, доахан проверять деш, как-то со стороны государства контроль хилча, тхона чӀоагӀа новкъостал дар из. Потеряш дукха хул са наьха. Особенно аьхки яйхача хана вообще лазараш хул. Шоана гуча тайпара вайнаьха доахан да, обычно вай кавказский дараш. ТӀаккха чёрно-пёстрый дараш да шоана мугур укх юкъе. Для оздоровления стада ийца племенной быки укх юкъе, чисто племенной. Леладе хала дале, леладе хьож тхо ераш. Цхьацца помощаш, новкъостал Минсельхозо да а ду, бакъдар аьлча. Цхьацца программаш, стартап, начинающий фермер, семейная ферма, ахчаш телаш, хӀанз со се, аз хьо товр хьалха ма аллара, грант Минсельхозо дала дан, дӀаболабаь болх бар ер. ТӀаккха дӀахо болх бе безам ба, аз сайна эшаш йола техника, цхьацца хӀама ийцаяр, сельхозинвентарь. Лелае интерес хила йоацаш саго шоана гуча тайпара склад яр, техника яр, навес дар, е хӀамаш егмачер. ТӀаккха иштта моттиг я, но таханарча латтача гӀулакха, думаю, что Минсельхоз с пониманием относится к нашим проблемам. Но от Минсельхоза тоже не всё зависит, мы тоже это понимаем. ТӀаккха федеральный центро хьадайтар мара акхар дӀа-хьа декъа йиш мичай из ахча. Из ахча кӀезига долаш санна хет тхона фермерашта, бакъдар аьлча, дӀа-хьа шоай ма хулла декъам декъ цар, из декъе ахча кӀезига хилча, хайра ахча хилац цунах хьаэцаш хилча. ТӀаккха кӀезига ахча хьаэцаш цунах хӀама хьа а ягӀац хӀанз. Особенно вот племенной доахан даза ма дий мехка эцаш хилча. А е простой дараш леладечул племенной мясомолочный, мясной порода леладар выгоднее да, бакъдар аьлча. И вес дикагӀа хул цар, отдача дикагӀа хул цар. Иштта шоана гуча тайпара е болх бе хьож тхо. Канаш 40 тысяч дан. Укхунцара бар балар. Саггар хьал. Лазара. Да, уже 13-14 устагӀа бан тха укх юкъера. Сона хац хьона, то селезёнка дест яхаш лазар да аьнна, марганцовка мел я. Хи гӀетташ из мел яьй. Ивермектин тоха аьнна из биттаб, дац яхар ба фашкарга. Сона хац, цхьа ший тайпара хул-кх аьнна, цхьайолча хана цхьа пена изо рта, вот как. Из ба лазар да. Особенно вот дожди, когда жара это. Мел да уж дӀалаьрхӀача? Около 60 голов ба тахан укхаза уже. Так. Тахан малагӀа дола уж хул? Да, он капризный хӀамаш ма йий уж, устагӀий. Царна доал, бакъдар аьлча, эшаш хул, обычно бежан-м цамогаш хилча, дика хиле, как-то меттадоагӀар. А жа цамогаш хилча, обычно меттадагӀац, ну, ханна вакцинаци лучше де, иштта дукха хӀамаш да-кх цар царна. Доаханал хала хул уж леладе. Ну, это Мел бе безаш хул, мел кхаба безаш хул устагӀа, бӀарчча устагӀа? Ну, в течение года, до года уж цхьаккха дика хул обычно, да. Эггара кӀезигагӀа полгода, до года доал дерг хьежжа хул-кх. Ялат дерг хьежжа, доал дерг хьежжа. ТӀаккха я йиш йоацаш, яла йиш йоацаш хӀама хулий царна? Кера бест аьнна хезад сона. Ну, я йиш йоацаш хӀама я чахар, фу хӀанз ялат сразу массанена ма хой, из деш дийста-дийста, да, шоай боарама мара, вот на количество голов царна ялат дуллаш хилча обычно рассчитываешь килограммы и всё. А дукха дуэ, конечно, их спасти тяжело бывает, дийста-дийста из ду цар. Практически. Лорга дезаш хулий вай? Лоргаш хӀама дий? Да, лоргаш осенью, весной лоргаш дар уж, лорга дезаш дар уж, да. Лоргам дар лорг, лорг ца лоргача-м уж аьхки вообще хала ма хулий. ТӀаккха тхан фу ду оаш? Да, тхан, бакъдар аьлча, сага дезац дог дукха. Тха дезаш саг хилац. ХӀаьта хоаттац шуга, хоатт дий? Да, бакъдар аьлча, хьалха-м дӀаийдеш, хьаийдеш, цхьацца хӀама хулар кӀезига дукха. ХӀанз вообще спрос яц, е хоатташ саг хилац. Иштта я цу гӀулакха ситуаци. Так, дулх дика хилара леладу-кх уж в основном цар. ТӀаккха уж порода харжа-харжий доал ду вай? Да, жа, бакъдар аьлча, шоана ма гурра, обычно вайнаьха жа да ераш, ну, канаш укх юкъера, эдильбайский хул, хӀанз шиъ бар укхаза ийца укх юкъе. Канаш породистый хул, жа вайнаьха хул, а чисто породный леладеш хилча укх юкъе дар са, лазараш хулаш, вала вӀаштӀехьадалац уж. ТӀаккха тяжёлый гиссарский порода ийца дар укх юкъе, подъёмаш, гунаш ма дий укхаза, яндаре тха хьунаш, тӀаккха лела магац царна, аьхки хӀаьта магац. Поэтому хӀанз эггара тхона аттагӀа хеташ йола порода е вайнаьха жа я, ну, цу юкъе породистый эдильбайский хилча, ну, более-менее крупнее хул ахаргаш, приплод. А чисто породный крупный жа лелалуц вай гунашта. Из уже проверенный, да. Хьайба леладеш волча сага ха деза, керттера дар цун цӀен даар лоаттадар да. Бежан дарста дика кхаба хургдолаш, дӀалуш хӀама цӀена хиларал совгӀа, кийра ӀотӀакхийгӀа хӀама яла йиш яц цун. Ший боахама доалахьарча хьайбашта лаьрхӀа дола доакъар лоаттаде аьнна, йоккха склад хьалъяьй Мухьмада. Тахан, шоана ма гарра, укх складе йола я хьачуена, кхы хьачул тӀехьагӀа яь езаш я, кӀа да укх чу, на зиму для корма скотины хьачудена, хьажкӀаш я йисараш прошлогодний, но обычно аз заготовка на зиму хьажкӀаш ду заготавливать, кӀа ду и мукх бу. В основном иштта ялатийца. И ер склад обычно еза хул к зиме, укх чу йола хул, именно ялата хул. Склад, помещение 25 на 11, ну, тахан са йолча хозяйствага хьежача, сона тоже я склад. Дукха вӀаштӀехьадаккха дезаш хул ялат? Дер, на зиму у меня уходит, хӀанз доакъарийна, ялатийна, каждый год подсчитывать ма дой саго ше дӀадодаш дола хӀама. Около 600 тысяч ахча дода са на корма. Иштта тахан долаш дола хӀама. А хьаэцаш дола ялат мел хул боарама дастача? Дер ахчанга хьежжа обычно боарама мича ийду ер, 25 тонн, 30 тонн, 20 тонн ялат эц обычно. Дезам дукхагӀа ма дезарий из, ну-ка, ахчан вӀаштӀехьадоалаш хилац, йола, бакъдар аьлча, на каждую голову примерно 2 тонны из расчёта, ялата хилча из расчёт хул, тӀаккха 40 голов, если в хозяйстве, то это 80 тонн заготовить нужно сена. Иштта хул-кх доакъарийцар, ялатийцар дар на зиму долаш дола хӀама. ТӀаккха хӀанз эхь-эхь вӀашагӀъе корм хьайоалаяр дика юй? Зерносмесь ю, кӀай, хьажа кӀай, мукхе хьажа обычно, из телх оаха. ДӀа дика юй ялат хьайоалаяр? Ай, да, дар, ялат-м дика ма дий из, тӀаккха биодобавкаш ца еш, именно хӀанз шоана бӀаргагуш тайпара, экологически чистый ма хулий, мясомолочный продукт яле, мясной, мясо дале, е мягӀий деттац оаха, е биодобавкаш добавлять дац. Чисто ялат, е йола я-кх цар на зиму юар. Йола ялат хьалохай? Иштта моттиг я-кх. Ер бе хулий хьаэцача хана, е цхьатарра я из, еррига йола? Йола цхьаяр дикагӀа могӀа ма хулий, но хӀанз аргӀера обычно года два хьекхаш яр-м, колючкаш дукха юкъе долаш, и качество чӀоагӀа во йолаш, и процентов 30-40 из массане хьаяхаш латташ да аз меттали. И мы стараемся, вот, местные, кто косит, вот у местных братьев, йола хӀама заготовка еш хилча. Разный хул да, качество сена разный хул. Доахан юалаг йоацаш, дукха колючкаш долаш хул. ТӀаккха лелаш хила я ер? Ну, тӀоадала, бакъдар аьлча, ялат дале, доакъар дале, складское помещение, е навес ца хилча, доакъар талха догӀаш Ӏотделхаш лоархӀ вайцига, погодаш постоянно сырость ма йий вайцига. ТӀаккха качество сена, качество зерна, е шоана ма гургӀа укх складе кӀалха асфальт ба, бетон яц, именно асфальт ба лапаш, чтобы сырость хьатӀа ма чуялийта бетоно мо. ТӀаккха помещение ши позволять деш я. Вот. Иштта моттиг я-кх укхазара. Ер мел та езаш я вай, хьаийца латташ я? Ер Ахмарка ещё даьдац заготовить сено, столько же ещё надо. ХӀанз ара под навесом латташ бӀаргагургья шоана, да арадаьлча. Ер-м пока из навес хьализа, укхаза хьачуенар я. ТӀаккха е навес полностью еза хул, укх оагӀора ялат хул, е оагӀув полностью проход яккха, йола хьачуе хул. Ну, расчёт на каждую голову йича примерно иштта хул-кх из, тоъаш хул из. ГӀалгӀай мехка къахьегамхой хиларах дика аьттув ба наха цӀен тӀара лоаттаде. ХӀара цӀагӀа эшаш хул шура, цо хьаяьккха хӀама дарбан лелаю из нах. Цудухьа ший боахам кхы а дӀашербе лерхӀаш ва Мухьмад. Дахка дезаш дола доахан боахаме хилча, царна хӀаранена къаьстта доал дӀакхоачийташ хьожаш хилча геттара дика да. Эшаш дола доакъар хиларал совгӀа, дийнахьа шозза цӀен хий мала деза бежанга. Хьоцара даьнна хьайба хилча, цунна хий ца далча бакъахьа да, хӀана аьлча из цамогаш хилар кхерам ба. Сов шийла хий ца хилча а бакъахьа да, хӀана аьлча цун дегӀацара йӀовхал дӀаувз цо. ХӀаьта бетташ болча етта шура лаьгӀъялар кхерам ба. 18-12 градус шийла хилча мегаргда хий. ХӀаьта цун боарам мел хила беза аьнна хаттар эттача, хьайбашта мел деза малийтача дика хургда. ЧӀоагӀа теркам бе безаш да хьайбаша Ӏодоаккхаргдола моттиг йӀайха хилар. Кхыча воаллаш йола ниӀ дика тӀакъовлаш хила еза, шийла чай йоацаш. Иштта дика хьажа веза кораш а, тхо а шийла чуйоагӀаш дий. Бежан тӀера цӀен леладе деза, из болх юкъагӀа бита йиш йолаш бац. ХӀана аьлча цу даькъ тӀара говзанчаша яхачох, цӀока бӀеха хилча, хьайбай хӀама яа чам хилац. Цудухьа каст-каста щётка хьекхаш, хица цӀенде деза бежан цӀока. Ӏай бежана цӀен фу деза. Боахама болхлой Ӏай хьайба фега арадоаккхаш хилча, царна зене да аьнна хеташ ба. ХӀаьта из йоккха харцо я, йоах говзанчаша. Ӏан заман фега арадаяьккхача, хоза хеташ шин-кхаь сахьата леладу бежан, цох боккха пайда хьабаргба. Чукхаьчача хӀама яара цӀера хул хьайба, цу даькъе аьттув баьлча, кхийна юхе бежан дӀачулала аьттув хургбола моттиг Ӏалашйича дика хургда. Бакъда Ӏай цӀаьхха бежан арадаккха йиш яц, гурахьа денз цу хӀамага дӀаӀомаде деза из. Шеко яц, дукха къахьега деза боахам лелабеча наьха, хьайбаш дика кхаьба, дерста, унахцӀена хургдолаш. Бакъда, из ший мел дола хӀама леладеш хилча, цох боккха пайда хьабаргба къахьегамхошта.